अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 29 tarík May 2025, aijjar hóbor óilde, zibá niki Nepal Foundation asé, ibá loi Daktor Muhammad Yunus loiyóre Rohingyar mabalar babote mocora goijjé dé inodda Bangladecót asé dé Rohingya inor babote ar Rohingyar átiyar dóijje dé faáti inor babote banawati hóbor ókkol Irrawaddy News or mazé lekédde inodda Mog bagir torfóttun oinno tháiyanda ókkolore bola zuri dóri training dibolla kucíc gorédde inore kengua goijjé dé inor babote hoiyum buli acá gorí. Japanor Nepal Foundation zibá niki asé, ibár uggwá Daktor Sasakawa buli hoiyóre asé dé ibá loiyóre Bangladecór Chief Advisor Daktor Muhammad Yunus Japanor mazé sófor giyé dé héçe Tokyo Town asé, yiánor Imperial Hotel or mazé uggwá doloi Rohingya ókkolor babote hotábattára mocora goijjé buli hoiyóre hoiyé dé yiánor yó dahá giyé. Ar Daktor Sasakawa zibá niki asé, ibá Bormar mazé cántilla buliyóre peace process zibá asé, ibár babote baade razinama goríyóre cánti banaiyóre duní mikkár loi taalukat gorí endilla kucíc ókkol goijjé, kamiyab ói, híinore Daktor Muhammad Yunusor torfóttun congratulate goijjé. Ar íbaye Bormar hókumot loi, military loi, ar átiyar dóijje dé faáti beggín loi taalukat asé dé yiánor mazé Rohingya koumore yó wafes fargaraibar babote modot gorí faribó dé yiánolla hás goríyóre Rohingya ókkolore zoldi Arkanor mazé foóñsaibar babote Daktor Sasakawa loiyóre mocora gorónnan becá beci zoruri ar yiánot modot goríbolla buliyóre dorhás goijjé dé yiánore dahá. Ar Daktor Muhammad Yunusor torfóttun hoódde 13 lak foijjonto Rohingya Bormattún zulum háiyóre Bangladecór mazé endilla insaniyotor hátire sára dide itaráre wafes hámokát foóñsa foribó, yiánolla buliyóre tuáñrattún modot gorá foribó, héen hoiyóre hoónor baade zibá niki Daktor Sasakawar foundation asé, zibá Sasakawa Peace Foundation, SPF, baade Japan, baade Young Power in Social Action, YPSA, e dunú organization Rohingyar kemor mazé yiántu hoek din óiye dé uggwá workshop cúru goijjé, zibáye Rohingya ókkolore wafes Bormar mazé foóñsaibar babote hás goríyóre, alok goríyóre mocora ókkol gorér ar tor torika ókkol cíkar, Bormar mazé hon torika loi táka foribó ar hondilla gorí deal gorá foribó, inor babote endilla cíkar hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Rohingya ókkol endilla nizor decót wafes zaibolla security táibar babote endilla accá loi ókkol susongor buli hoiyóre yó hoiyé. Ar tará zibá niki workshop cúru goijjé, ibáre May macor 26 tarikor lótiyóre cúru goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar endilla workshop híbar mocorar mazé zibá niki Refugee Relief and Repatriation Commission Muhammad Mizanur Rahman ó házir óiye hoódde yiánore zana giyé. Ehá zibá niki Nepal Foundation hoóde íba onora zano, Daktor Sasakawa hoóde íte Mog bagir loiyóre military council or dormiyanir mazé yar age uggwá razinama óiyore loraire tiya goráiye dé zibá uggwá niki program asé, íba íte mazóttu tiyaiyóre endilla goríyóre gorí dil dé, kintu aij foijjonto Rohingya ókkolor hélaf tará asé Japanor hókumotor ulda asól buijjali óilde íte. Ar Rohingya koumor mabalar babote eddur aiyun sáit nogoré, Bormare milaibolla buliyóre kucíc goijjé, ar Aung San Suu Kyi r hókumotore tulíbolla aró ítar torfóttun zobordos kucíc ókkol goijjé, kintu Rohingya koumor mamolar babote endilla sóiyi honó kada awaz honó tommare no tulé. Ar hítar torfottún ziín niki Bormar mazé sodori ókkol asé, iínoré ziyata rakíbolla buliyóre foundation híbar through military loiyó hotá hoi, ar Mog bagir loiyó hotá hoiyóre, endilla Mog bagir loi beci bála taalukat asé de hísabe Mog bagir repatriation or ziba niki program asé, ibare UNHCR ore muntu diyóre, endilla goriyóre goredde yiánore dahá zar. Onora hoi faro, goto haftar mazé endilla UNHCR usong goriyóre nizor monca mutabek 32 zon foijjonto Rohingya Arkanor mazé fargaraiyé, en hoiyóre hoiyé de yiánore dahái. Endilla óile Rohingya ókkolore aste aste fargaraibo, bidecóttu thiañ thanat táibo, ar tara foicá hamat táibo. Rohingya koumore Arkanor mazé cánti der buli hoiyóre duniyar muntu aste aste fagaibo de yiánore dahá zar. Ehá Bormar Irrawaddy News buli hoiyóre asé. Ibar torfottún uggúa article leikké, zibar mazé Bangladesh, India loiyóre Mog bagiye azadir sáte, asanir sáte taalukat mozbuti gorí farer, en hoi. Ehá ibar mazé ARSA, ARA, RSO inor babotiyo hoiyé, ar sodoror babotiyo hoiyé, border security r babotiyo hoiyé de yiánoreyó zana giyé. Ar Mog bagi ziín asé, ítara Arkanor mazé lorai loiyóre ze kamiyabi ónor zoriya India da Bangladesh duni dec endilla Mog bagir loi taalukat goríbolla mojbur ói giyé de kiyólla hoilé, Indiar border ot da Bangladecor border ore Mog bagiye kobza gorí, furafur gorí faijjé de yiánolla, en hoiyóre leikké. Ar Bangladecor hókumote endilla direct taalukat endilla no goilleyó, kanuni taalukat no goilleyó, direct tarár loiyóre endilla taalukat gorér. Ar Indiar hókumote direct no goríyóre Mizoram state or hókumotor torfottún Mog bagir loi taalukat gorí sodori ókkol salu goijjé. Ar Indiar Mizoramor mazé Mog bagir kuzuller ekkada ofisoreyó kanuni torika loiyóre kúille, en hoiyóre leikké. Ar Mog bagir da Bangladecor dormiyanir mazé Epril macor mazé endilla taalukat ókkol goijjé de yiánolla military council or torfottún kenkua goilleyó Bangladecor torfottún hoódde, añára military ye kobza gorí de zaga hínor mazé oinno party loi taalukat no gorír, Arkanor border ziín Bangladecot asé, iín military átot nái de hísabe zar átot ze girós asé tar loi taalukat gorí de military ye kenkua gorí de yiánore añára kobul no gorí, en hoiyóre Bangladecor torfottún juab di. Ehá, endilla Mog bagiye lorai gorónor zoriya military council e beca beci cisbis ókkol Arkanor mazé aite ruki diyé. Mog bagi ziín asé ítarare hána fina loiyóre sanction maribólla ar blackmail goríbolla buliyóre. Kintu ziín niki Bangladecor héçagottún endilla saman ókkol Mog bagiye kanuni ók, sur gorí ók, endilla fargarar. Ar ziín Bangladeci ókkol asé, ítara ek tikka samanor hotá 5 tiañ di besibar dói gile ítara zam mariyóre iínoré kanunor uddá no mani endilla sur goríyóre Bormar mazé foóñsar. Ar ziín niki Indiar Mizoram asé, Mizoramottún endilla kanuni torika loi gate kúliyóre gari loi direct aner de yiánoreyó dahá zar. Kintu ziín niki military council asé, ítara basic ziín niki hánar cis ókkol asé, iínoré faraito der, kintu dabai ocúd ikká uikká iínoré dam beci monga goijjé de hísabe Indiattún baade Bangladecottún beca beci endilla Mog bagi ókkole magar de yiánoreyó dahá zar. Ar Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanor mazé asé de Rohingya híinoré zulum gorédde héndilla bec dekíyóre Bangladece Mog bagir loi sáñti dedde yiánoré dahá zar. Kintu Bormar hóbor ókkolor leká mutabek saá dóite gile Arkanor mazé Rohingya ókkolore Mog bagiye beca beci hefazot gorér baade ar Mekkattún rasta ókkol kúli dedde yiánoré dekíyóre Bangladece endilla sáñti der taalukat gorí aiyér, en hoiyóre yó hoór. Kintu saádde óite gile Rohingya koumoré jahannamor zindigi gorá bade híin óilde Mog bagi ar military council, yíanolla tará duniyar Rohingya koumoré zulum goilleyó, itarar ekkán códorire ziyata rakíbolla zulum hádde itarar uzu no báfer. Eén hoiyóre yó Rohingyar murubbi ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ar de niki Rohingya Bangladecót asé, itaráre wafes foóñsaibolla ze kessú Bangladecóttu gorá foré, yían gorí zaibou buli hoiyóre hoiyé. Ar ze niki Bangladecór kessú siyasi party ókkole Rohingya ókkololla táke de zaga híin ekkán alok state, alok dec hísabe mokoror gorá zouk, eén hoiyóre demand goillé yó demand yíanoré arekbar hoódde Rohingya koumolla hefazoti entezamiyotor ekkán safe zone bana zouk, eén hoiyóre héndilla demand goillé yó híanoré kobul no gorédde yíanolla de niki Rohingya Bangladecót asé ítararé wafes Arkanot Mog ókkol asé de hítarar zendilla hók ókkol fa e mutabek fúan goríyoré bade héndilla ekkán rasta goríbolla buliyóre Bangladecór torfóttun mouka gorér, eén hoiyóre yó lekér. Bade Bangladecór de niki advisor ókkol asé, ítarar hotá mutabek, cúde bana Mog bagir loi no, military loi, NUG loi, Mog bagir loi, héndilla beggín loi mili zuliyóre ham gorá foribó buli hoiyóre ziyán niki basá asé, yíanoré tará sóiyi baiccé. Kintu Rohingya ókkol loiyóre mocowara gorá foribó, eén hoiyóre tará Rohingya koumoré insán buli hoiyóre no gone ar damo no de. Bormar media, Borma koum ín asé de ítarar Rohingya ókkol sóiyi goríyoré solot óite gile tuáñráre héndilla ekkená goríyoré théngor dháke zaga diyum, noóile théngor zutattún aró hóraf gorí fugoddóil goríyoré hótom goríyum. E moksód loiyóre, hás goríyoré tarár torfóttun héndilla nozoriya loi bañdí asé. Ehá, e ziín niki gulami zindigi asé, gulami zindigi, zulumor zindigi asé de, iínoré kobul no goríbo buli hoiyóre, beca beci Rohingyar nojuwan ókkol ziínor baf mare mari félaiyé, bóinaindóre mari félaiyé, bóinaindóre rep goijjé, górbari hári loiyé de, héndilla gairotola hodún Rohingyar nojuwan ókkole átiyar dóriyoré ziín niki Rohingya koumor uore zulum goijjé, itarar hélaf kiyai asé de, iínoré yó saf goríbolla Bormar hókumot, Bormar pablik, Mog bagi ar Bangladecór hókumote yó kucíc gorédde, yíanoré dahá giyé. Ehá tarár leká mutabek 2024 lótiyoré ARSA, ARA, RSO ziín niki asé, itará military loi miliyóre taráttun átiyar ókkol loiyóre zendilla Borma oinno zaga ókkolor mazé PSOT ziín niki asé, itará dóilla goríyoré Mog bagir loi larái goríbolla buliyóre kucíc ókkol goijjé ar gorér, eén hoiyóre leikké. Ar héndilla zatiyoti dórmore muúntu diyóre dórmor fózzat ókkol banaibólla buliyóre tarár torfóttun kucíc gorér, kintu e musolmanor átiyar dóijje de faáti híine military councilor torfóttun átiyar ókkol loiyóre lagatar Bangladecór kemor mazé noiya fuain ókkol kempein gorér, baade refugee kemor mazé beça kualar, baade beca beci crime ókkol gorér, nicár dabai ókkol besa kina gorér, ar Bangladecólla yó dhoilla bodhoilla muckilati hálot samna gorá forer. Eén hoiyóre yó lekér, kintu Bangladecór hókumotor torfóttun cúru gorá hísafe héndilla ziín niki Rohingya ókkol átiyar dóijje de asé de hítara Bangladecór héragottún Bormar mazé goliyóre Mog bagire maribó buli hoi zai, ziín niki pablik ókkol asé, itaráre beca beci maijjé dóijje, yíanolla buliyóre taráre héndilla pablik ókkolor saport ó furai giyé goi. Ar dhákottún Mog bagiye taráre tuwai tuwaiyóre hótom gorér, yíanolla itará hótom óibar thaim aigiyé goi, eén hoiyóre yó lekér. Fúañti fúañti 2025 Maricor 18 tarikká, zibá niki ARSAr gonso Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoóde ibáre yó Bangladecór torfóttun dóri félaiyé de héndilla dahá giyé. Ar Rohingyar mamela hál goríbolla ziín átiyar dóijje de Rohingya koumor faáti asé, iínor rastattún aró cántir saáte Mog bagir loi mocowara goríyoré mamela yían hál gorí fare, héndilla buzá loiyóre Bangladecór torfóttun gorédde eén hoiyóre lekér. Kintu Bangladecóttun dóijje dé híin ódda Mog bagir torfóttun ham gorédde híinoré. Rohingyar kessú bidecót giyé goi dé éndilla organization ókkolé Mog bagiré golot ókkol dahái der ar hámla ókkol gorér ar Bangladecór refugee camp ot mare tarár power daháibolla kucíc goilleyó Bangladecór refugee ziín asé ítara tarár moksód tará loiyóre táikke, kintu Bangladecór refugee camp ot mare ARSA, ARA, RSO asé dé ítarar power solé dé, yíanolla organization iínoré Bangladecór hókumote sáf gorí faredde óite gilé, ziín Bangladecór hókumotor support asé iín Mog bagiye furafuri faibó, Arkanor mare cánti banai rakí faribó, Mog bagiye azadir sáte ekkán hókumot banai faribó, eén hoiyóre endilla Mogor ar ziín niki Bormar media ókkol asé, iín mutabek dahá za. Ar ziín niki ARSA, ARA, RSO asé, iín Rohingya koumor zatiyotir hókolla Islami torika loiyóre jihad goríbolla uiththé dé hísabe mujahed hoóde híin duniyar mare honíkka furai faijjé dé nái, ar muúntu furaiyó faribó dé nái, ar ekzon dóille 10 zon uçíbo dé yían hísabe, hás goríyóre Arkanor zominor bútore ziín niki ARSAr báiyaindé mehénnot gorér, iín mutabek héndilla tarár information mutabek saá dóite gilé Mog bagir cánti hótom ói giyé goi, Mog bagiye Rohingya koumor loor uore hókumot honóttor mare gorí nofaribó buli hoiyóre tarár zibá niki nozoriya asé, ibáre lagatar rakíbo. Ar héndilla zulum gorédde hísabe taráre Arkanor ziín niki Rohingyar zomin ókkol asé, iínottún hámoka Allar modot loiyóre dafaibo buli hoiyóre, héndilla Rohingyar freedom fighter ziín asé, ítarar torfóttun hoódde yíanoré yó zana zar. Aró héndilla duniyaiye thaim thanibólla, foicá hamaibólla buliyóre Rohingyar mamela eéñte hótom noóibo, aste aste becá beci rasta ókkol asé. Aró Mog bagire hoódde tuáñrattún lamba ham ókkol gorá foribó, Arkanor mare héndilla cók cúba ókkol aibó, iínoré yó co gorá foribó. Ar Arkanor ziín niki códorir komzuri ókkol asé, iínoré yó bará foribó. Ar tuáñrar mojburi rasta ókkol, gór ókkol báñgi giyé goi dé, fara ókkol báñgi giyé goi dé, iínoré yó bananor ziínot duniyattún hás goríyóre modot gorá foribó. Yíanoré saiyóre hás goríyóre Bangladecót dá Indiyaye Mog bagir torki saiyóre tarár bukot ozer goi diyé, eén hoi Bormar media zibá niki Irrawaddy News, yar age NLD r hókumotor ekkán faduri accíl, NLD hókumote solade hísabe ódode tará Mog bagir uzu hoór. Ar Mog bagiye lakalaki Rohingya ókkolor uore zulum goijjé dé iínor honó ek dinot dá ekkán hóbor leikké dé nái dé yíanolla buliyóre Irrawaddy News ibáre boycott goron nano thaim aigiyói buli hoiyóre héndilla Rohingya ókkole hoódde dahá zar. Ar Mog bagi ziín niki asé ítara Arkanor mare héndilla Simmu Théng Upodde zibá niki niyalaiyé, zibá mare hámoka 18 bosóror uore lótiyóre zedún niki Arkanor morotfuain asé ítarattún Mog bagir mare goliyóre training lowa foribó, decólla ham gorá foribó, military re hótom gorá foribó, Arkanor hókumotolla uza solede iínoré sáf gorá foribó buli hoi, zibá uggúa niki kanun niyalaiyé, ar híba sára nogoliyóre oinno mikká dáiyo nofaribó, dáibolla kucíc goródde óite gilé dóri felaiyum eén hoiyóre elan nama niyolóno baade. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Ciyang ókkol, Kecing ókkol, héndilla oinno Hindu, baade Marma, baade Rohingya, iínoré dóri dóriyóre lizar goi, kintu ziín niki Ciyang koum héndilla 60 zon foijjonto dóijje dé híinoré Ciyangor ziín niki siyasi party ókkol asé, ítarar torfóttun eri dibolla buliyóre Me macor 28 tarikká hás goríyóre dorhás goijjé. Ar ziín niki tarár family ókkol asé, ítarar torfóttun Ciyangor siyasi party ókkol asé, ítararé buzáiye mutabek ziín dóri loigiyé goi 60 zon foijjonto híin bidecót mare ham goríbolla, lekáfora goríbolla, héndilla boc no furade, héndilla iskuliya fuain ókkol buli hoiyóre hoiyé, ar boc no furade ham goríbolla, foicá hamaibolla, zadde baf mar izzot basaibólla, baf mare falibólla kucíc gorédde, iínoré zoldi eri diya zouk, eén hoiyóre yó héndilla dorhás gorér. Kintu Rohingya ókkolor ziín niki activist leader asé, ítara Rohingya koum házar házar ziín niki Mog bagiye honó hosúri sára tarár bútore gola fori buli hoi bola zuri dóri dóri baf mare dómki diyóre loi giyé goi de iínoré eri dibolla buliyóre honó uggúa Rohingya koumor torfóttun muúmikká aiccé de dahá no zar. Yíanolla buliyóre oinno zatir lidarcip loi, Rohingya koumor lidarcip loi, asman loi zomin loi bec kom ói zargói de. Yíanolla hás gorí ore ziín niki Rohingya lidar ókkolor hítara koumor ore óiye de musibot inor ore hás gorí ore hefazot goríba buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.